Ҫӗртме уйӑхӗн пӗрремӗш кунӗнче Шупашкар юханшыв портӗнчен Атӑл урлӑ каҫакан теплоходсем ҫӳреме пуҫларӗҫ. Иртнӗ ҫулхи пекех вӗсем Сосновкӑна тата Атӑл сулахай ҫыранне ҫынсене турттараҫҫӗ. Билет хакӗсем те иртнӗ ҫулхи пекех. Пӗр еннелле кайма аслисен 65 тенкӗ тӳлемелле, ача-пӑча билечӗ 33 тенкӗ. Пӗрле пысӑк кутамкка пулсан тата 40 тенкӗ кӑларса хума тивет. Шупашкарти юханшыв портӗнче ӗҫлекенсем асӑрхаттараҫҫӗ. Караппа ҫӳреме кӑмӑллакансен шучӗ ӳсес-чакас пулсан е ҫанталӑк чӑрмавсем кӳрсен расписанире улшӑнусем пулма пултараҫҫӗ. Пӗлтӗрхипе танлаштарсан ҫул ҫӳревсен кӑҫалхи йӗркинче пӗр улшӑну кӑна-ха. Куславкка ВОС маршрутпа ишекен кимӗсем пулмаҫҫӗ. Ку вӑл Куславкка хулин хыснинчен ҫак рейса тытса тӑма укҫа-тенкӗ уйӑрманнипе ҫыхӑннӑ.